Vaya, Julio. Parece que vas a volver a perder contra mí, ¿no? Un par de jugadas más y estaba acabado. Pero no sé qué me extraño porque siempre te ganan top. Papá, siempre se mostró más orgulloso con mi matrícula que con tu sobresaliente, ¿no crees? Tengo un 9,6 en la carrera, papá. ¿Te sientes orgulloso de esa nota? 9,8, chaval. Así aprende. Bien hecho, hijo. Me siento tan orgulloso. Bueno, ¿y cómo está mamá? Está mejor, hijo. El médico dice que pronto podrá hacer vida normal. Y no me tires de la lengua con el tema mujeres, porque ahí sí que te doy mil vueltas. Aunque he de reconocer que tu novia no está nada mal. Ahora, la chica que yo me ligué, esa sí que está buena. Yo, la tía más buena. Vaya, dame suerte. Veo que te tienen descuidada. Creo que soy yo la que me descuida a mí misma. No sé ni por qué he venido. Estos sitios no me gustan. Hay tanto... ¿Idiota bajo sospecha? Yo iba a decir fiesteros, pero... sí. Sí, las cosas me van muy bien. Sobre todo en el trabajo. Deberías fijarte más en mí. Triunfador de la vida que lo tiene todo. Pero no. Te empeñas en estancarte en tu asqueroso cajero día tras día, atendiendo a la gentuza del barrio. Tienes que ser más ambicioso en la vida, como yo. Pobre de mí. Siempre bajo la sombra de mi impresionante hermano, con sus magníficas notas, sus mujeres impresionantes y su perfecto trabajo. Pobre de mí, que decidí estudiar menos, e ir al hospital a visitar a nuestra madre tras su operación. Pobre de mí, que en vez de irme por la chica más guapa de la discoteca y quedarme así medio arruinado y solo por su culpa, decidí ir por la chica sencilla que está a su lado, conociendo así a la mujer de mi vida. ¿Deja de fliparte o...? Oh, hermanito, que estoy hablando. Yo ya te he escuchado a ti. Y hay algo más que deberías saber. Tu jefe me ha ofrecido el puesto que siempre has deseado, pero tranquilo, lo he rechazado. Ya que ese asqueroso cajero no me ha absorbido todo mi tiempo y me ha permitido ahorrar lo suficiente como para montar mi propia empresa con mi novia. Así que ese puesto en ese asqueroso banco es tuyo. Jaque mate.